Wel, bore da iawn I chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol. Mae'n hyfryd I weld chi yn aelodau, yn ymwelwyr, yn gyfeillion. Hyfryd I weld chi. We are slightly, well, I think we are more visitors this morning than members. Because, of course, we have the annual 9 lessons and carols this evening at the London Welsh Centre. So I'm sure many have stayed away this morning because they're coming to the 9 lessons this evening. Now, we are very lucky in our rota of organists in Eglwys Gymraeg, Canol Llundain. We have, I think, 5 organists on our rota, but as it happens, all are unavailable this morning. It's a popular Sunday, am ddigwyddiadau eraill, but we are very fortunate in having the services of Vanessa. Vanessa Palmer, croeso. Welcome, Vanessa. Vanessa has lessons on the organ with Jeremiah Stevenson from All Saints Margaret Street behind us. So we are very fortunate and grateful to Vanessa for coming along and playing for us this morning. Diolch yn mawr iawn. Felly, fe unwn ni I ganu ein carol agoriadol, sef 463, our opening carol 463, 463. O deiwch ffyddloniaid, oll dan orfoleddi, o deiwch I Fethlem dref. Wele fe anwyd brenin yr angylion, o deiwch ac addolwn Grist o'r nef. 463.
Dwi'n troi at lyfr y Salmau ar gyfer ein darlleniad ni y bore yma, Psalm 103. I'm not reading one of the traditional leading up to Christmas readings this morning, but rather from the book of Psalms. And if you're following in your English Bibles in the pews, I'm reading from Psalm 103, which is on page 604. 604 in your English Bibles, ac os ych chi am ddilyn yn y Gymraeg, dwi ar dudalen 549, 549 yn y Gymraeg. Psalm 103. Fy enaid bendithia'r arglwydd a'r cyfan sydd yno fy enw sanctaidd. Fy enaid bendithia'r arglwydd, a phaid ac anghofio'i holl ddoniau. Ef sy'n maddau fy holl gamweddau, yn iachau fy holl afiechyd. Ef sy'n gwaredu fy mywyd o'r pwll, ac yn fy ngharoni a chariad a thrigaredd. Ef sy'n fy nigoni a daioni dros fy holl ddyddiau, i adnewyddu fy ieuenctid fel eryr. A mae'r arglwydd yn gweithredu cyfiawnder a barn i'r holl rai gorthrymedig. Dysgodd ei ffyrdd i Moses a'i weithredoedd i blant Israel. Trigarog a graslawn yw'r arglwydd, araf i ddigio a llawn ffyddlondeb. Nid yw'n cyrryddu'n ddiddiwedd, nac yn meithrin ei ddicter am byth. Ni wnaeth yn ni yn ôl ein pechodau, ac ni thalodd i ni yn ôl ein camweddau. Oherwydd fel y mae'r nefoedd yn uwch ben y ddeiar, a mae ei gariad ef dros yr rhai sy'n ei ofni. Cyn belled ag y mae'r dwyrain o'r gorllewin a pellaodd ein pechodau oddi wrthym. Fel y mae tad yn tosturio wrth ei blant, felly y tosturia'r arglwydd wrth yr rhai sy'n ei ofni. Oherwydd y mae ef yn gwybod ein deunydd yn cofio mae llwch ydym. A mae dyddiau dyn fel glaswelltyn, a mae'n blodeuo fel blodeuyn y maes. Pan ar gwynt drosto fe ddiflanna, ac nid yw ei le neu adnabod mwyach. Ond y mae ffyddlondeb yr arglwydd o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb ar yr rhai sy'n ei ofni. A'i gyfiawnder i blant ei plant, i'r rhai sy'n cadw ei gyfamod yn cofio'i orchmynion ac yn ei fyddhau. Gosododd yr arglwydd ei orsedd yn y nefoedd, ac y mae ei frenhiniaeth ef yn rheoli pob peth. Bendithiwch yr arglwydd a'i yngylion, y rhai cedyrn sy'n gwneud ei air ac yn ei fyddhau i'w eiriau. Bendithiwch yr arglwydd a'i holl lioedd, a'i weision sy'n gwneud ei ewyllus. Bendithiwch yr arglwydd a'i holl weithredoedd, ym mhob man o dan ei lywodraeth, fy enaid bendithia'r arglwydd. Ychwanegau Duw i fendith at y darllen a'r gwrando a'r deall hefyd o'i air. Ac fe unwn ni i ganu ymhellach yr ail emyn sef 466, 466. Ganol geiaf noethlwm cwyna'r hewynt oer, ffrydd a ffrwd mewn cloion llonydd dan y lloer, eira'n drwm o fryn i dref, eira ar dwyn a dôl, ganol geiaf noethlwm oes bell yn ôl. 466.
chyfle ni nawr I ddod ger bron gorsedd gras mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddiwn. Dyw a thad ein harglwydd Iesu, mawr yw ein braint ni unwaith yn rhagor y bore yma I ddod ger dy fron di fel hyn mewn gweddi. I roi ein hunain o'r newydd i'th wasanaeth di ac I ddatgan dy fawredd ath glod. Da yw'n i'th foli ath fawrhau di am dy ras ath y mynedd tuag atom cyhyd. Ac I ofyn am fyddeiant, am ein amal troseddaeth erbyn di ac yn erbyn ein gilydd. We come this morning, Lord, anew to remember all you have done, your mighty acts across the years of history. But you are not only the God of history, but the God of the present and the future as well. You are the true and living God. And we come to rejoice in all that you are still doing in the world and in our lives. Your faithful love reaching out even in those seemingly hopeless situations. And your mercy always offering new beginnings each day. I ni'n diolch I ti ein bod yn gallu dod fel hyn ger dy fron, a ddod yn aros amdanon fel petai, yn barod i'n cofleidio ni yn dy gariad ac yn dy mynedd. Diolchwn dy fod yn dal i'n caru ni ein byau, ein bod ni yn crwydro ymhell oddi wrth I ti yn amal, a rwy ti yn barod i'n croesawu ni'n ôl fel petai, i'th gorlan. And in our prayers this morning, as in every service, we think of so many people in need. I ni'n gweddio dros y rai hynny sy'n galaru. Mae yna deuluoedd nawr wrth ein bod ni yn cyfarfod yma, yng nghanol I galar a'i tristwch nhw. Ei gobeithio nhw falle'n chwilfryw oherwydd amgylchiadau bywyd. A rai hynny sydd falle wedi chwerwi a siomi. A rai hynny sydd yn dost yn wael I ni'n nabod rhai o deulu ffydd yma yn yr eglwys hon sydd yn yr ysbyty ar hyn o bryd. Bydd gyda nhw. A gad I bawb nawr sydd angen ein gweddiau I deimlo bod na ryw rai yn meddwl amdanyn nhw yn ystod yr orig fach hon. And on this second Sunday in Advent, a day dedicated to represent peace, we remember this world of ours and so many places and people now who are affected by war and conflict and violence. Gweddiwn ar I dywysog tangnefedd I ddylanwadu ar ein byd ni. Gwledydd ein byd mwyn iddyn nhw sylweddoli ffolineb ei ffyrdd. Tywysog tangnefedd wna'n deiar o'r diwedd yn eilwyd gyfanedd I fyw. Dyna eiriau cyfarwydd un o'n hen garolen ni yn y Gymraeg. A dyna yw ein gweddi dair ni y bore hwn a'r Nadolig hwn. We place ourselves now in your keeping and ask you to bless us and to keep us. Bless our gathering together this morning and our gathering together this evening as Welsh chapels in the 9 lessons and carols yn y ganolfan Gymraeg yna yn Gray's Inn Road. Bendithia'r cyfan a boed I Iesu I fod yng nghanol ein holl ddathliadau ni yn y dolig hwn. I ni'n gosod ein hunain felly yn dy law ac yn gofyn ar I ti ein harwain a'n cyfarwyddo ni ym mhob peth. Arwain ni nawr yn ein hyddoliad. Fel y bwy'r neges yma sydd wedi para ar hyd y cenedlaethau I fod yn fythol fyw ac yn berthnasol ac yn addas I ni yn ein byw a'n bod ni heddiw. A mae'n bod yn gofyn y cyfan oll yn a thrwy enw ein harglwydd Iesu Grist. Ar hwn yn dysgodd ni pan yn weddio I ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, ar hwnnw eto yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw,
deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyrwy ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddaiwn unna i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, aethyr gwared ni rhag y drwg, canis eiddo ti y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, croeso cynnes I bawb i'n hoedfa, gan gynnwys y sawl sy'n ymuno ni ar y we. A very warm welcome to everyone to our service, including those who are joining us on YouTube. A ni'n diolchgar fel arfer yn gweinidog am ei arweiniad y bore yma ac I Vanessa Palmer am ei chyfeiliant wrth yr organ. Thank you very much, Vanessa, for your important contribution to our service this morning, and we're also pleased to have your parents in the congregation as well. Ni fydd oedfa ma heno, ond fel wedodd Rob, am 6 o'r gloch, bydd oedfa Nawr Llith a Charol y Capeli Cymraeg yng Nghanolfan Cymru Llundain yn Gray's Inn Road. So that's 6 o'clock this evening, the Welsh Chapel service of 9 lessons and carols at the London Welsh Centre, Gray's Inn Road, with Cor Llundain contributing. Next Sunday morning, Rob will be in the pulpit in the carol service with Cor Llundain taking part here. Felly, di Sul nesa ar ôl oedfa'r bore, byddwn ni'n canu carolau tu fas I John Lewis I godi arian I St Mungo's, Elusen y digartre. Felly, dewch I ymuno â ni. Do please join us for carol singing outside John Lewis next Sunday after the morning service to raise funds for St Mungo's. Now, everyone is welcome, whether you can sing or not. Cofiwch am yr oedfa anffurfiol canol wythnos dydd Mercher am hanner dydd gyda the a chyfle am sgwrs I ddilyn. And on December the 19th, after the midweek service, the next Glyn Lang organ recital will take place with Dr. Anthony Gritton from the Royal Academy of Music performing. So that's December the 19th at 1:05. Bydd cyfarfod ola'r flwyddyn y Clwb Cyrru ar ôl oedfa'r hwyr ar Ragfyr yr ailfed ar 20. Ac ar ddydd Nadolig bydd oedfa yma am 10 o'r gloch. A mae'n ddrwg gyda fi hefyd I gyhoeddi y bydd angladd Janice Samuel dydd Mawrth sy'n dod, Rhagfyr y 10fed, am 11 yn amlosgfa Falconwood, De-Dwyrain, Llundain. Diolch yn fawr. Ac yn nawr fydd anw amgylch I dderbyn eich rhoddio. Derbyn y roddion ariannol yma o arglwydd, a derbyn ninnau hefyd gyda nhw fel ebyrth byw ar allor dy wasanaeth di, a mae'n bod yn gofyn ac yn cyflwyno'r cyfan yn enw Iesu ei hun. Amen. Felly, fe unwn ni I ganu ymhellach. Garol 451, 451.
O dawel ddinas Bethlehem, o dan dy ser di ri, ac awel fwy'n Jwdea'n dwy'n ei miwsic ata ti. Daw heno seren newydd dlos i wenu uwch dy ben, a chlywir can yngylion glân yn llifo drwy ynen. 4-5-1. Nes i ddarllen o Salm 103 ar ddechrau'r gwasanaeth, a dyma un o'r adnodau, a welwn ni yn y salm honno. Ef sy'n maddau fy holl dros heddau. He forgives all my sins. Na chi, eiriau hyfryd yn efe, wrth edrych mlaen at y Nadolig. Forgiveness, forgiveness. What a lovely thing to receive, what a difficult thing to give at times. And one of the central themes, I'd say, of the Christmas message is forgiveness. And forgiveness of all our sins, beginning with the birth of a baby at Bethlehem. You know, I often think that the 4 Sundays leading up to Advent, they have their traditional themes, don't they, of hope. That was last Sunday, I mentioned in the prayer. Peace is this Sunday. Joy and love. And I sometimes think they should have contained somewhere along the line forgiveness as one of the themes of the Sundays of Advent. But do you know, when you think of it,
Isn't forgiveness intertwined and intermingled within all of those virtues? Because you can't have true hope, really, for the future without forgiveness for past misdemeanors. You can't experience true peace in life, inner peace, without forgiveness. And the same goes for joy and love as well. Without forgiveness, you can't begin. A mae'r salm yn ei chyfanrwydd yn rannu mewn dwy mewn gwirionedd. Mae'r ran gyntaf yn sôn amdano ni yn cael ein bendithio trwy faddeuant ein pechodau. Ac mae'r ail ran yn sôn amdano ni yn bendithio'r arglwydd wedyn ni. Am ei faddeuant, am roi'r maddeuant tuag ato ni. And rather than a sermon this morning as such, I'll keep my discussion brief and light, as it were. Some have a long day and are staying the whole day and going to the 9 lessons and carol this evening. So just a few thoughts this morning on this idea, the subject of forgiveness. Forgiveness. Yn gyntaf, mae'n fendith sylfaenol, yn dyw e? It's a primary blessing. Forgiveness, as I've mentioned in my introduction, is something we need, really, before we can do anything else or hope to go any further, be that in our worldly life or in our spiritual life. A sylwch fod y salmydd yn rhoi maddeuant ar ben y rhestr fel petai, cyn holi am iachad a hapusrwydd a hyd yn oed bwyd a dillad. Mae'n sôn amdani nhw wedyn ni, ar ôl iddo fe gael maddeuant. It's as if forgiveness leads the way. It prepares the ground and the seeds for a host of whole other blessings and mercies which follow on in its stead. Un o'r resymau pennaf am hyn, wrth gwrs, yw'r ffaith nad oes modd i ni fwynhau un o'r roddion eraill Duw ar ein cyfer ni, ond i bai ein bod ni wedi derbyn maddeuant yn y lle cyntaf. But forgiveness never comes alone because it brings other things with it. And that's my first point for you this morning. When you come before God to worship and to pray, let your first request be forgiveness. Don't ask to understand all the mysteries of faith. Dear me, we won't this side of eternity. Don't even strive to lead a better life, important as that is, but that should come as a result of getting forgiveness. Then your life will become better. Dyna ddechreuad y salm, a dyna'n dechreuad ni hefyd, maddeuant yw'r peth sylfaenol, a cheisiwch amdano hwnnw yn y lle cyntaf. You remember Jesus' own words in regard to worshipping at the temple, part of the Sermon at the Mount. So, if you are offering your gift at the altar, and there remember that your brother has something against you, leave your gift before the altar and go. He says, don't bother to worship. Don't bother to come and worship. First, be reconciled to your brother, and then come and worship. Yeah. As well as a primary blessing, forgiveness is also a very present blessing. Mae'n amlwg iawn o'r testun. Sylwch, mae yn y modd presennol, yn dyw e. Who forgives all my sins? Not who will forgive sometime in the future, hopefully, or who did forgive many years ago in the dim and distant past. Na, sydd yn maddau fy holl dros heddau. Mae'n faddau yn ddyddiol pob awr o bob dydd, yn maddau'n barhaus ein holl dros heddau. This is a matter of present fact, not of future hope, a present fact. And according to the text, this present forgiveness is being given perpetually given. It's forgiveness in perpetuity. And you know, if God is always forgiving, it's for us to be always seeking his forgiveness as well.
Ni'n gofyn bob dydd, a mae'n bara beunyddiol, ond i ni. Ac mae ran nesaf o weddi fawr honno, mae'n mynd ymlaen i ddweud, a maddau ein dyledion, neu yn y cyfieithiad newydd, maddau ni ein troseddau, ond efe fel i ni wedi maddau i rai a droseddodd yn ein herbyn. And it's a great consolation and comfort to those of us who are often sinning, I'd say. Not singing, sinning. The fact that he's always forgiving. Not of course that that's a license to sin, is it? Beth yw'r James Bond na, license to kill? Na. It's not a license to sin, the fact that he's always forgiving. But the practical point of this present forgiving is to look for it now. Look for it now, in the here and now. Don't wait until tomorrow, or next week, or next year. Mae ar gael heddiw. A'r peth nesaf, hoffwn, mae yna 4 pwynt bach y bore yma. Y peth nesaf, trydydd, yw'r ffaith fod yn fendith bersonol. It's a very personal blessing. He forgives all my sins. Mae'n destun llawenydd, ond yw e bod yr arglwydd yn maddau pechodau unrhyw un. Ond y ffaith ei fod yn maddau fy mechodau i, yr holl ohonyn nhw. Reini sydd o fewn golwg, a mae digon o'r rheini, a rheini sydd yn guddiedig hefyd. Guddiedig tu ôl i ddrysau caeedig, fel i ni'n gweud, sydd yn hysbys weithiau, dim ond i ni ein hunain. Hyd yn oed, i ni'n cadw rai pethau, hyd yn oed o'r rhai yn ni sydd agosa ato ni. Those innermost, deepest and darkest thoughts and feelings which are known only to us personally. Those things you wouldn't have anyone else know about. Sometimes not even those who are closest to you. Chi'n cofio geiriau ar un gan a Richie Thomas Penmachno Slawerdydd yn achub hen rebel fel fi. Chi'n cofio fe? Ie. Falle braidd yn hen ffasiwn a sentimental, ond mae angerdd ac ystyr y geiriau yn yr un mor berthnasol ym mob oes ac ym mob gwareiddiad. Bym gynt ar goll heb waredwr. Doedd neb yn aflanach na fi, a ffetrusais a gallai'r pryniawdwr fyth achub ein rebel fel fi. Ond nid mwy mewn tywyllwch rwy'n crwydro. Disgynnodd yr hael arna fi, ac yn awr i rai eraill rwy'n tystio fe achubodd ein rebel fel fi. A phan y cyrraedda fy nefoedd, a gweld fy ngwaredwr mewn bri, mi a gana fai glod yn oesoedd, a machub ein rebel fel fi. And it's also to conclude a perfect blessing. Mae'n fendith berffeth, who forgives all my sins, yn maddau fy holl droseddau. Do you know, when we forgive people, it can sometimes be a half-hearted affair, really, can't it? Let's be honest with each other this morning. Haven't we all said at one time or another, well, I forgive them, but and you know, in that very hesitation, it shows that it's not a full and free forgiveness, is it? Dwi wedi rannu gyda chi o blaen, ond mae werth i chlywed eto. Y frawddeg anfarwol honno yn illodd, fi'n credu taw Steddfod Abergorlech oedd hi, blynyddoedd nôl. Ar gystadleuaeth, chi'n modd llunio frawddeg o gwmpas gair, chi'n cael gair a i fod i lunio frawddeg. A'r gair a sodwyd fel tasg oedd cymanfa. A fe nillodd frawddeg anfarwol. Camp yw maddau am na fedrwn anghofio. Yeah. Camp yw maddau am na fedrwn anghofio. When God does anything, he does it thoroughly, not half-heartedly. Yeah, maddau i mae'r anwiredd eb gofio'r camwedd mwy, ynddo fe?
Now, I promise to be brief this morning, but before I conclude, I'd like you to remember this Christmas time, second Sunday in Advent. Remember this Christmas time that forgiveness is also a priceless gift. It's a priceless blessing, mae'n fendith amrisiadwy. Because, do you know, it's something that can't be bought. It can't be bought with all the money in the world. Do you know, if you would like to give somebody the most valuable gift of all this Christmas, give them your own forgiveness to begin with. That's valuable enough. Seek their forgiveness if you've wronged them. But the most priceless gift of all would be to tell them of Christ's forgiveness. Tell them of Christ's forgiveness. Share with them that forgiveness, offered fully and freely to all. Mae ar gael I bawb sy'n chwilio amdano ac am I dderbyn o ddifri. Rhad faddeiant, gwawria bellach, gwna carcharor gaeth yn rydd, fi'n ymdreiglo mewn tywyllwch, nawr I weled golau'r dydd. A hynny ar gogoniant I wenw tragwyddol. Amen. Ac fe ganwn ni, gyda'n gilydd, ac ar ôl I ddeweddu, 452, 452. Gan ddiolch eto, with many thanks again to Vanessa for playing for our service this morning. 452, clywch li'r nef yn seinio ni'n, henffych enni ceidwa dyn, heddwch sydd rhwng nef a llawr, diw a dyn sy'n un yn awr. Dewch pob cenedl is yr hod, unwch ar yngylaidd glod, blwyddiwch oll a llawen drem, ganwyd Crist y Methlehem. Clywch li'r nef yn seinio ni'n, henffych enni ceidwa dyn. 452. Clywch
Gawn ni roi yn gofal nawr i'r arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Gollwng ni yn awr o dadnefol o dan dyfendith gyfoethog, a bydde di ras ein harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân i weithio ynom ni a thrwom ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.